Hér erum við Þráin Ingólfsson. Jæja, Þráin, hvað segir þetta? Jæja, ég vil segja alltaf ljómandi. Ok, í hvað bekk er þið? Já, tíunda hái. Tíunda hái, hérna í hvað hóp er þið, Þráin? Já, eiginlega bara ekki í neinum. Hvað ert þá að gera? Já, bara tengja þetta eins og þau sýnist, sér. Tengja þetta fyrir sýninguna? Já, já, klálega. Já, fyrir sýninguna. Hérna, hver er uppáhalds liturinn? Já, bara svartur eða eitthvað. Svartur, ok. Hvað finnst þið skemmtilegast við að tengja? Skemmtilegast? Já, ég veit ekki. Þetta er allt bara ágætt, sko. Allt fínt, já. Hérna, hvernig finnst þér á svona gæja í bakgrunn? Hann er voða fallegur þessi. Hérna, ok, takk fyrir það, Þráin.